Lakhahini Taralangso LP School Dipu Adungalong kedo Niso Noodle salong noodles mate chowmin kaselam thek abang enut akenangsot dolang. Isi birta kemi Niso Noodle along inghoy isi noodles kaselam thek abang apan kiri. Komadne noodles kaselam thek lapen ningkehang abang phabang piatum ridam ikha. Non gewang jijang mi poni phaing kora trogani Lakhahini Taralangso LP School dipolong ada por phai kepen arni tili por phai li an bang phukang bai pedo ponpo lasi ning ge hanga tum prab jin pen men ka chethap dun ji aphan screen along ke paklang pon phone number 7896797446 along kumri igno kachini pona teng pulote bainong kithik pon laki suri kep lapen suri krep ho an pusi berta pachini pon ang hoy kedo laki isi pusi berta chini pon. News Desk Report Karbing Longlai.